kei mite suahtakna ngai. Khut beng leuleu ni, a lamdang gualzawhna, lamdang gualzawhna, a lamdang gualzawhna, lamdang gualzawhna hong piang hen. Cina mite damna ngah ta hen a, mite damna ngah ta hen. A kihen mite suahtakna ngah hen, takna ngah hen. Vangliatna le gualzawhna, vangliatna le gualzawhna, hauhna le damnate, thongkia mite suahtakna ngah hen. Vangliatna le gualzawhna, hauhna le damnate, thongkia mite suahtakna. A lamdang ki-itna, lamdang ki-itna, a lamdang ki-itna, a lamdang ki-itna hong piang hen. Cina mite damna ngah ta hen. Cina mite damna ngah ta hen. A kihen mite suahtakna ngah hen. Vangliatna le gualzawhna, hauhna le damnate, thongkia mite suahtakna. Vangliatna le gualzawhna, hauhna le damnate, thongkia mite suahtakna ngah hen. Lungdam ei, khut beng ziahziah ni, khut beng ziahziah ni. Projector hong lak aw le, lungdam ei le piang. Tuni in ah thulu ding pen kei le kei kinial. A masa nunglam a i maban khanlawhna part 2 ci ding ci-in ah ka ngaihsut kikkik ciang part 1 le part 2 hi leh tua sangin ah nungtolh cih khat ka lungsim ah hong suak zaw in ah tuni pen i thulu ding pen nungtolh hi-in ah Mangkangte pau le backslide hi. Jeremiah a lian 2 a neu 1 le 2 en leng, a thulu en leng, nungtolh na cih leh tawtolh cici ca lai ang maw. Bang bang ahi zong a tawtolh ahi zong nungtolh ahi zong na a kibang ci ni na. I vekpi in simkhawm ni maw. Topa in kei hong hopih a, pai inla Jerusalem khua mite zak dingin va tangko in. Topa in kong ci in ah, na khangno lai-a nong kipiakna, na mothak lai-a nong itna, a kikho nai lo gamlakah kei nung nong zuih lai hun ka phawk hi. Topa kammal a sim a za ngai mi khempeuh Topa in thakin hong hopih ta hen. Tua ahih manin ah nungtolh cih ciang, khanglo cih ciangin ah, gensa mah bangin ah, a ihmute pen phot ol in ah, a ihmu kineihte pen phot zawh mahmah lo ahi ve. Tua dan mah in ah nungtolh cih ciangah ahi ciang khat tung in ah a ngeina ahi kikte nungtolh kici in ah, a kilamdang nai lo, a kikhel nai lote pen nungtolh kici lo hi. Tuate pen a kikhel nai lo kici, a kilamdang nai lo kici. Tuni in ah nungtolh cih kammal i khiatna in ah Pasian ta hi khin. Kuaman hong laksak thei nawn lo. Dawimangpa le khaninte in ah Pa Pasian mai-ah nisimin ah nang le kei i mawh nading hong zong den in ah, hong gengen in ah, ahi zongin Jesu sepsa pen a kikhel themthum ding hi loin a kimang paisuk ding hotkhiatna hong pia hi. Tua a kimang paisuak ding hotkhiatna i ngah khit tak ciangin ah ei pen Pasian ta, Pasian tanu tapate cihna, amah khanciat assurance hong pia in ah, tua kawmkal ah leitung i nuntak sungin ah Pasian ta hi napi hangin ah, Pasian ta i suah ma a i nun luite, i ngeina luite ah va tolh kik kha zel. A Lai Siangtho kammal lian ci leng tawtolh I taw lam, i nuai lam na na tolh kik kha. I lungsim ah en ngaihsun, i mitkha khawng ngaihsun leng, inn lam khawng a, singtung khawng a i kah tak ciang a, kitawtolh kei hi ven maw. Ahih ciang khat tungto khin napi in tawtolh kei. Tuni khawng a playground a bang kimawlna hong pai leng, a nuai lam pan kah toto leng, a tung khawng i tun khawng ciang kitawtolh kik hi. Tua dan mah. Ahi ciang khat kihi khin. Ahi hang a kitolh kik. Tua thu a gen nuam hi hang. Solomon kumpipa in ah, amah i a zi dingin ah, Egypt nungak melhoih nono, milim biate hong tenpih tak ciangin ah, Egypt te i biak milim honkhat hong bia in, a tapa khang panin ah, nasia mahmah in ah, Pasian in ah a pupi uh Abraham tungtawn ah a khapsa kamciam pen khelkik themthum lo hi. Kimang paisuak, a kipsuak hi. Ahi zongin ah, Solomon i in ah, ama i ci le sa deihna, lungsim deihna ultungsak in ah, a mi a sate tenpih loin, a up kibatpih, biakna kibatpihte tenpih loin, milim bia nungak melhoih nono a lak tak ciang bek tham loin ah, ua Kanaan gam ah zong a tun khit uh ciangin ah, tua lai-a mihoih nonote, tua teng tawh na na buai ahih manin ah, Solomon khang a kipan amah i zat teng khan pen a lauhuai mahmah dinmun ah hong suak in ah, nambat khat ci mai ni. Tua dinmun hong tun uh ciangin ah, Pasian in ah kamsang Jeremiah na na paisak in ah, the first message to Jewish people. Judah mite sungah, tungah a gen masak kammal in ah bang hiam cih leh, Mang Lai Siangtho bang ah pen bang na ci hiam cih leh, "Go and cry." Ci zen hi, pai in ah va kap in. Kamsang Jeremiah aw, pai in ah va kap in. In the hearing of Jerusalem, Jerusalem te i zak dingin ah, va pai in ah va kap in, ci lai hi ve. Bang hang hiam cih leh, amau Pasian kihta lo, Pasian awlmawh lo milim biate i, mataw, tuate i suan le khakte na na tenpih ahih manin ah, Pasian in na sa lua. Na sa lua i ca kamsangpa va sawl in ah, va pai in ah va kap in. Bang thu gensak hiam cih leh, na khangno lai-a nong kipiakna, khatna, na khangno lai-a nong kipiakna, na khangno lai-a nong kipiaknate lunggulh lo veng aw, na khangno lai-a nong kipiaknate lunggulh lua ing. Jerusalem khua mite aw, no Judah mite aw, na khangno lai uh a nong kipiaknate uh lunggulh lua ing, ngai lua ing. Nihna, na mothak lai-a nong itna, na mothak lai-a nong itnate ngai lua ing, phawk lua ing. Thumna ah, a kikho nai lo gamlakah kei nung nong zuih lai hunte ngai lua ing, ci-in ah Pasian in kamsangpa paisak bel va kapsak ahi ve. Va kapsak. Tuni-in u le naute, Pa Pasian in a Tapa Jesu tungtawn a sep thu in ah, leitung a ding, vantung a ding bek hi lo, i kha a ding bek hi lo, i pum hih leitung i nuntak nadingin zong kicing. Ahi zong nisim i nuntakna ah kinungtolh kha zel hi. Kinungtolh kha zel. Milim mailian ah i kun loh hang, milim biakna tawh a kibang Lai Siangtho genna tampi tak kinungtolh tolh kha zel. I pianthak ma, Jesu i san ma, i nuntakna, i ngeina lui-ah kinungtolh tolh kha zel hi. Tua laitakin i biak Pasian in nang le kei in ah muanhuai, a bucing gupna hong pia Pasian in ah, aw ka tanu ka tapa aw, ci-in ah tuni in ah kamsangpa nang kiangah hong paisak in ah hong kapsak ngekngek in ah ngaihsun ding hi hang, ute naute. Bang kammal hong gen hiam cih leh na khangno lai-a nong kipiaknate ngai lua mahmah veng aw. Na mothak lai-a nong itnate ngai lua veve, ngai lua mahmah veng aw. A kikho nai lo. Gamlakah kei nung nong zui lai hunte ngai lua mahmah veng aw, ci-in ah tuni in ah Pasian in ah nang le kei hong hopih hi. Topa thakin ah hong lawng ngiat ta hen. Te naute, mihingte nuntakna a tawm a tam bangtan hiam khat kinungtolh baih mahmah hi. Ci le sa lunggulhna zong hi thei, i lungsim i zawh lohna zong hi thei. Kinungtolh baih mahmah hi. Tua ahih manin tuni in ah hih thu lungngai khawm dingin ah Jesu min tawh kong zawn nuam hi. A masa in lungngaih khop ding, na khangno lai-a, na khangno lai-a nong kipiaknate ci. Isaiah Lai Siangtho sungah en lehang, khangno lai cih pen bang tawh na na genteh hiam cih leh, Israel mite Egypt pana Canaan gam lam manawh a hong pusuakna uh, tua hun pen khangno hun ci-in ah Isaiah, kamsang Isaiah na na gen hi. Tuni in ngaihsun pak leng, a beisa in ah siatna sungah, siatna nam bangzah hiam aw khat sung kidiah kha ding a, tua sung panin ah i pusuah laitakin, tuate nusia in ah, tuate zo in ah, tuate pan kikhelin nuntakna thakah i kai laitak pen nuam mahmah hi ve, nuam mahmah, nuam mahmah hi. Kei bang pen 1990 kum December 31 ni lian hi, nuam lua hi mai. I paina khempeuh kinuinui hi mai. Lungdam ko ding omna munah nih vei sawl kul lo. Teci pan nading, la siam lopi la sa, lawp lua. Home cell ah, ahih kei leh a tuamtuam a lem bangbang a kimuhpih, i kimuhpih khat limlim tawh Pasian thu gen, lungdamna thu gen, Pasian hong gupkhiatna thu gen, i kikhelna thu teci pang, Pasian hoihna thu gen, Pasian hong itna, Pasian hong hehpihna thu gen, nuam hi. Tua mah bangin hong kisem zo in ah khangno lai, i pianthak cilin nuam kisa mahmah in ah, i thahat in ah, hi zo keng cih peuhmah om lo in ah, sep ding bawl ding khat om leh nial cihte om lo, lawp taka kisem hi. Tua mah bangin ah Israel mite en lehang, Egypt gam pana pusuah ciang uh a pen amau ah kum 400 bang amau salna na tang uh ciang, tua pana suakta in nuamsa lua, dungdung dangdang sa in ah nuamsa lua in ah, lawp taka kizui hen. Aw, suahtakna hong pia Pasian, saltanna pan hong gumkhia Pasian, ci-in Pasian min phat ziahziah in ah nuamsa mahmah hi. Tua suahtak tungte uh pen khangno hun ci-in ah kamsang Isaiah na na gen hi. Tuni in ah i pianthak zawh kum bangzah hiam hi kha inteh. Jesu in keima mawhna tang dingin a si in ah, tua Jesu ka um manin, ka Topa le ka Honpa in ka san manin ah kei pen nuntak tawntungna mah khanciat muanhuai gupna bucing hong pia hi ci-in ah i lungnopna, i lungdamna pen kumte hong pai toto leh kikiam tektek hi. Bang om hiam cih leh, i ci le sa lunggulhna khatpeuh, i utzawkna peuh vai khatpeuh om leh, biakinn pai ding zong kipelh ziauziau thei hi. Kuakuan bangbang seh ta leh, i utzawk thu kinial ziauziau hi. Bawlung pawi khawng om le pen nial ding haksa kisa lo ziau hi. Ahih kei leh vai dang khat peuhpeuh, bawlung uk lote na dang i uk zawk khat om leh kikhop ding, pel ding haksa sa lo hi, kisa nawn lo hi. Lai Siangtho sim ding panin ah kipel ziau ding haksa kisa lo hi. Vai khat peuhpeuh hong kiseh leh nial ziau ding haksa kisa lo hi. Ute naute, ko neu lai ciangciang bang pen, nu le pate khan lai ciangciang, Nipi ni kikhawm kei le hang, hell khuk sungah a kithalpai, a kilawnsuk pah ding bang kek khat in ah kingaihsun in ah, kihah ngaihsun mahmah hi. Tuhun tak ciang i pianthak tunga, i kikhel tunga i lungdamna, i kikhel tunga i thahatna bang nawn lo in ah, i thadah in ah, a taktak i thadah hi lo in ah, a hong khim, a hong dep tam lua ta na na hi mawk hi. Tunin kei a kipan kisittel ding hi hang. Ute naute, i Topa in hong hopih hi, na khangno lai-a na thahatnate ngai ngaungau veng aw. Nang thanem lua mahmah ta ve teh. A bangci mawk na hiam? Ken nang hong muang mahmah. Keimah na sem dingah ken nang hong muang a, ken ka nuntakna hong kham a, nang hong gumkhia, nang bang dia hong nialnial na hiam? Bang dia nang na thahat lai-a, bang dia nang kiteeksak ta na hiam? Ci zong paulap tomtom zong na hiam ci-in ah, Pasian in ah, kamsangpa Kap Liang in ah Jerusalem a paisak mah. Tuni in ah Topa in nang hong hopih ta hen. I theih loh kal in ah kinungtolh mawk hi, kinungtolh mawk hi, ute naute. Kinungtolh mawk hi. A nihna, na mothak lai-a nong ngaihnate. Tuni in ah nupa thu pawlkhat gen nuam hang ei. Nupa thu pawlkhat gen nuam hang ei. Nui leu, nui lel ni maw. Nungak khat le tangval khat a kiten theih nadingin ah, koi hong pai uh ci-in ah kuamah kikai ziau lo hi. Ei Zomite bel pasalte mah in "I love you, hong ngai ing" mah kici masa hi. America i tun tak ciang kilum le din numeite in zong "Hong ngai ing" kici masa thei maw. Ci mai le cu hoih ven teh, ngoi deihsakna tawh. Tua ahih manin ah "Hong ngai ing" cih theih nadingin ah mi khat, pasal in i ci masa hi zong, numei in i ci masa hi zong, "Hong ngai ing, nang pen ka zi dingin ah hong khensat ing, ka pasal dingin ah hong khensat ing" cih pen a thu baih hi dek suai lo ahi ve. Bangzah hiam aw khat i kiphatsakna, i kiletsakna, Kawlte pawl i mana pen i khep phot kul ahi ve. Ahi na leh hi lua ahi ve. Hi lua ahihna pen bangzah hiam a ka thiam phot. A zenzen in "Hong ngai ing" ci-in ah hong nuihsan se vial le bet phei pah ding la piang sam lo dia ci khat. Tua nong cih leh tata cih ding la piang pah sam lo. Bangzah hiam, bangzah vei hiam a khat i ngaihsut khit tak cianga, tua kammal khat gen dia kithawi lian i hi cianga. Zan in ah, ya, Indianapolis ah James Thawngte nupa vai. Ken tawpna na thei kiau ve. Koici kithei masak no ka cih leh Instagram pan ci sa. Sensang mahmah tuhun ciang maw. Instagram tungtawn amau kithei. Bangmah hi zongin ah, lai-a gelh ahi zong i kam tawh gelh ding. "Hong ngai ing" cih pen nih thukimna hi nai lo ve. Khat, khat i thukimna hi phot hi. "Hong ngai ing" hi lian ahi ve. Bang ci mawk ding, bang koi dana hong respond ding, hong thukik ding cih pen kigen thei nai lo hi. Thakhat a, "Aw hi maw, ken zong ngai mai," hong ci pah khol lo ahi ve. Tua dan hong kici pah le bel muan loh pah ding mah hi tua. "Hong ngai ing" napi in ah, hong dawng kik nuam pah napi in ah maw. Kum bang hiam khat hong ngaksak phot se uh ve. Numei tai maw, ai da. Ngaksak phot. Tua dan mah amau zong hong dawn kik ding tak cianga i thu i la hong kan phot, hong lungngai phot inah, aw, hih pa pen ka pasal dingin a muanhuai takpi ding hiam? Ka khangtona dingin a lem takpi ding hiam? Bangci ding hiam ci amau pen background check phot ahi ve numeite. Background check phot in a sawtna ciangah bangtan hiam aw khat hong ngaihsut kik tak ciang, aw, nang nong ngaih bang ken zong kong ngai hi, hong ci hi ci. Tua tak ciang a nih uh hong senpi inah i Zo ngeina om mah banga zu thawl kipia inah kipui kiteng in, tua khit tak cianga thu-um mi i hi mah biakinn ah pumkhat suahna kitenna kinei hi. Pumkhat suahna kitenna i neih tak ciangin ah nupa kici thei pah. Lai Siangtho gen bang amaute nih hi nawn lo inah khat hi ta hi ci-in ah Pasian kammal ah mu hi hang. Tua mah bangin i kiten ma khawng ah pen kiniamkhiat mahmah hi ve, kiniamkhiat mahmah. Ahi a le papi pawl, khulamte ni papi pawl. Upa Ton Pu bek maw, a dangte kikhem tan pah lo. Papi pawl, i kiniamkhiat mahmah hi a, i zi neih ma, i kiten ma khulamte ni ei. Aw, ho. Bang e, paliat e. Kiten mah ve, kiniamkhiat mahmah ve maw. Molh tawngtawi lianga nungak hel kuamah om ngei lo pi a. Kammal hoih pen mah. Kammal hoih pen mah. Bangci hopih ding kei ngaihsun, ngaihsun, sun, ngaihsun, sun, ngaihsun, sun. Tua hi ve. Tua dan mah zong numeite zong tua dan mah amau zong. I heh khak ding lau, i thangpai khak ding lau. Bang lo khat i cih kik vat ding lau ci amau zong koi bangin ah dawng kik ding ka hiam? Amau zong ngaihsun lo peuhmah dawng kik ziau lo ding ahi ve. Ngaihsun kik in ah tua tak ciangah nupa a kisuak thei pan hi. Tua mah bangin ah i Topa Jesu in ah nang le kei pen nang hong it ding na cih mah in ah ama i hong itna, Mangte pau le one side love tawh aman hong it masa hi. Amen. Hong it lua. Vantungah nopsakna kumpi tokhom tung pana hong tuakkhian hi, leitungah mi banga hong piang cih pen lakam in ci leng bang ci a, tual niam ahi a, tuang niam ahi a, tuang ahi a, tual ahi a, tual, tual hong niam vo, tual hong niam vo ngai aw cin mah tawh. Lakam a om ahi. Tua dan mah pen bangzah tan a tual hong niam, hong kiniamsak hiam Jesu pen? Hong kiniamsak lo, mihing banga hong piang in ah Pa i sawl bang tavuan citakin a sep theih nadinga leitungah tual hong niam in ah Judah mite in ah cilphi in ah bawlsia in ah that lum lai uh. Bangzah ta in ah hong it hiam cih pen ngaihsut huai mahmah, ngaihsut huai. Tua Jesu hong itna, i Pa i hong itna pen i tel tak ciangin, aw, Pa lungdam sing e, kei bangmah a ban lo. Kei hun khat lai-a uh a ka ut ka, ko bang a ngamta kha. Siatna kici khempeuh ngamta kha. Ka nu ka pa thu mang lo. Lawm a gual, lawm le gualte tawh zong nisim phial a kitawng ci ni. Tua bang pipi man kei nong it a, keima mawhna tang ding, kei sih tang ding na sihna hong thuak Pasian. Pasian aw, nong itna lian lua ci-in ah i Pa i hong itna i tel tak ciang, i san tak ciang a Tapa Jesu i sepnate i san tak ciang, aw, Jesu pen keima mawhna tang ding si takpi hi. Tua Jesu ka um manin nuntak tawntungna ngah ding bek tham lo in ah, tuni ciang dong kei a dingin ah siampil lian pen hong sepsak lai. Jesu ka lungdam lua ci-in ah tua itna pen one side love bek ahi ve. A langkhat bek hi. Tua hong piak pen en itna i neih theih tak ciangin Jesu zong lungdam lua in ah, ei pen Pasian ta za ngah hang a, Pasian tanu tapa za ngah hang a, Pasian in a khapsa gam khempeuh Abraham suan le khak za zong ngah i hih manin ah, ei pen kilungdam mahmah in kinuam in ah, i pianthak tak ciangin ah, nidang a lasa thei lopite lasa, nidang a khutbeng thei lote beng, nidang a lam thei lote lam, nidang a a gilo mahmahte na tun lungduai, nidang a a tui a ha gawl, a ngawl vet lo, a bantak a suten tun nusia. Tua pen i lungdam man ahi ve. Nidang a siatna namkim a semte na sem nawn lo, tuate nusia. I lungdam man hi, ute naute. Bang hiam cih leh Pasian hong ciaptehna Kha Siangtho le tua ci le sa i deihnate peuhmah pen kituak thei nawn lo. Kituak thei nawn lo. Tua ahih manin tuni-in tua laitakah i lungdamna pen Pasian in hong tel lua hi ve, hong tel lua. Bang hiam cih leh i lungdam tak ciang, i pianthak ciang a en siatna kici khempeuh panin a kisikin, i gamtat khelhna khempeuh pan kisikin a en Jesu nungzui, ama paipaina pai. Tua pen itna kiphat le itna i gawmkhop tak ciangin ah, vanah i Pa pen nuam mahmah, lungdam mahmah hi. Tua pen i pianthak tunga i nuntak zia. Tua man Pasian in na mo thak lai-a, na mo thak lai-a nong itnate phawk lo veng aw, na mo thak lai-a nong itnate phawk lo veng aw, ci. Na mo thak lai-a nong itnate phawk lo veng aw. Tun pen mo thak hi nawn lo. Kum 10 bang pha ta, kum 20, kum 25, 30 bang hi tak ciangah pen i gen nop tam maw? Nidang ka gen ngei hiam? Zangkong a sau lo zia ka sep lai, ka lawmte uh, Zakhaite nupa khat a kiten zawh kum 5 ciangah, lawm nang na mit tawm kai pian mah tawh ci. A kiten zawh kum 5 ciang a lawmnu mit kai mu pan dan ahi ve. Tua dan mah zong i kiten zawh sawt tektek le pen, den a i cih dan a, i kiniamkhiat, i tualniamnate om nawn lo. Nen la, ngan la. Numeite zong dawm tuan lo, pasalte zong. Mah tawh, vitvet salal. Ai na leh. Tua dan mah in ah, nidang a i pianthak ma a, i dawndawnte zong kidawn kik kha. I pianthak ma a phe i kapkapte zong kikap kik kha. I pianthak ma a lawngkasa tuamtuam i kimawlte zong kikap kik kha. I pianthak ma a i muammuamsate kimuam kik kha. I pianthak ma a, maw, Jesu tawh i kiten ma a, ei tualniam taka awkhum penpen tawh Jesu kiangah, "I love you too, hong ngai ing," i cih theih nadinga pen deih taka ei zong a Jesu tualniam taka amah hong kilui masa, hong pai masa, ei zong tua dan mah lungdam lua ing ei, hong ngai lua ing ei Jesu aw ci-in ah, i awkhum pen, i aw hoih pen tawh ei mo thak laitakin ah kihopih hi ve. Lungdam koko, nuam lua, lungdam ing, lungdam ing i ci. A sawt tak ciang mawhsak nading tam pian. I vai khat peuhpeuh senpi kei leh, senpi pak kei leh ngaklah, Pasian aw bang ci. Hih mun santak lian a Jeremiah i a gen hun lian a thupiang bang hiam cih leh, a mawhsakna uh ciat li le nga om ahi ve. Mangngilh pak ing in ah, Pasian in ah a kamciamte thakhat ah pia pah lo a ci amau heh uh hi ta hi ve. A heh tak ciangah Pasian in ah kamsangpa manlang takin ah paisak hi. Te naute, tuni in ah Abraham suan le khakte suak hang a, i kha dingin a muanhuai gupna bucing hong pia, leitung a ding zong i kitangsamnate hong sik den Pasian nei hang a, ahi zongin ah ei deihna bangin ah Pasian in hong piak pah loh ciangin ah, i nget bangin ah hong tangtun pah loh ciangin ah Pasian kimawhsak kha in, i lungdam hun tak ciangin ah leitung gualnopna a tui a ha tawh kilungdam kha, i khasiat ciang, i dah ciangin ah a tuamtuam tawh kihehnem kha in ah, Jesu kiang i zuan ma, i kikhel ma, i pianthak mate pen kizangzang kik kha hi. Ngaihsut huai mahmah hi, u le naute, tuni in ah America om Zomite nuntak zia i et tak ciangin ah tampi tak kinungtolh hi. Jesu na san ma, na pianthak ma in ah nang zi ahi lo numei, nupi ahi zong, nungak tawh ahi zong khial thei kha mah ni teh. Na pianthak khit ciang na khelh lai leh a nungtolh hi teh. Na pianthak ma in ah zu maw, bang maw, lawngkasa maw, tuamtuam kidiah mah ni teh, siatna namkim kidiah kha mah ni teh. Na pianthak khit ciang tuate nusia in ah Jesu lungdam mahmah napi in, na pianthak zawh kum teng kivei toto, kivei toto in ah tuate nang sawk kik kha hi teh. Sawk kik kha hi teh. Dahhuai mahmah hi, dahhuai mahmah hi. Tua man tuni in i Pasian in ah kamsangpa Jerusalem ah va pai in ah kapkap in ah a sawl mah bangin tuni in nang le kei tungah hong kiko hi. Zomite Pasian in hong piak thupha tuamtuamte hangin ah biakinn pai ding haksa kisa nawn lo. Numei pasal vai-ah i pianthak ma i nuntak dan, i gamtat dan a kigamta ziauziau kha. Tulaitak piangthaksa tangvalte, Jesu min tawh kong to nuam hi. Na lawm ngaih nu, na lawm ngaih pa tawh maw, nungak tangvalte ka cihna, na lawm ngaih nu, na lawm ngaih pa tawh na senpi theih nadingin ah kitaipih ziau cih khawng, pai in ah coat a lem a thu ziau cih khawng, angki kawm ziau cih khawng na ngaihsut khak leh a nungtolh hi teh. Gamta nai lo hi teh, na ngaihsut bek zong nungtolh hi ta teh. Bang hang? Na pianthak ma na gamtat khitsate hi thei kha ding hi tua. Tua ahih manin ah kamsangpa Jerusalem khua a kah mah bangin tuni in i pianthak khit ciang numei pasal vai-ah cihtakna, pumpi siangtho taka i kep ding Topa'n deih hi. Pasian mai le mi siangthote mai-ah limtaka i kiten ding Topa'n deih hi. Nupi papi sate zong nasep silbawl hang maw, vai tomtom hang tawh, i naseppihte tawh, i khualzitpihte tawh, i veng i paam tawh kimaingamna hangin ah Pasian in hong mu kei kha mah inteh. Ahi zongin ei na kisenpi ziau in ah tua dan a gamta US a om Zomi nupi papi honkhat om ta hi hang. Tua ahih manin tua bang dan in ah i gamtat khak leh a nungtolh hi hang. A nungtolh hi hang. Pasian in hong phal lo hi. Na zi tung lungkim in, na pasal tung lungkim in. Topa in ah nang a ding hong piak, nang a ding hoih pen na pasal hi. Topa in nang a ding hong piak, a kilawm a kitawk pen na zi hi. Tua tawh lungkim in. Tua ahih manin ah i nungtolh khak leh tu mahmah in Pasian kammal in ah nangma mai-ah hong gen in ah hong kap ngeungeu bek hi. Na mothak lai-a nong ngaihna, nong itnate ngaisia ngei maw, na ci ngeungeu hi. I pianthak tung pen kilungdam mahmah hi ve. Kilungdam mahmah. Jesu lo bawng kei a ding na dang om nawn kei. Jesu nei peuh leng kici ngei, kici na kilungdam mahmah. Tua mah bangin zi nei tungin zong, i mopawi tungin zong, tua dan mah in ah kilungkim mahmah in, kilungdam mahmah in, mopa zong lungdam in, monu zong lungdam in, kilungkim tek hi hang. Ahi zongin a kum teng paipai, paipai in ah, kim le paam, huzap le ngaihsutna man lo tuamtuam, ci le sa lunggulhna ahi zongin ah, thu tuamtuam la tuamtuamte hangin ah, tuhun tak ciang nupi papite zong lauhuai mahmah dinmun ah kiom ta hi. Tuni-in Topa in hong hopih hi. Na mo thak lai-a nong itnate ngai si nge maw, phawk mahmah si nge maw, ci-in ah Topa in hong hopih hi. A tawpna ah, a kikho nai lo lo, a kikho nai lo lo sungah, gamlakah kei nong nungzuih lai, nong nungzuih laite phawk si nge maw, ci. Israel mite Egypt gam panin Canaan gam a pai uh ciangin ah, a vekpi phial sehnel gam nawk kha in ah, haksa mahmah hi, genthei mahmah uh hi. Topa in a kisapna munah an siakin, a kisapna munah tui siakin, a kisapna munah sa siakin, guahzu meikai lakah a kisam bangin ah meipite paisak ziauziau in ah, kisam bangin tuipite nangawn, San Tuipite nangawn kantanpih in ah, Topa in na lian tampi tak sem in ah, a teeltuam, a teelsa Israel mite, a pupi uh Abraham tungtawn a khapsa kamciam Topa in ah la kik lo hi. A la kik lo mah bangin ah, lam haksa tampi tak a kantan laitak uh in ah, a kitangsap bangbangin a hu hi. Tuni in ah, nupa kal ah haksatna na neih leh thu ngen in. Lunghiang ken, lungleng ken. Tuni in ah tha kipia nuam hi hang. Tuni in ah i pianthak mah, i zongsatna tuamtuamte ah nungtolh sawm peuhmah ken. Na zi na tate nusia in ah thaikap in om in ah, zu dawnin, zatep in, muam theih tuamtuam i om pen ngaihsun pha mahmah ding hi hang. America Zomite i tun zawh sauvei nai mahmah lo in ah, kum 20 kim hi pan hi. Zomite Khristian a suah zawh kum 100 val bek panin ah, nang le kei pianthak zawh zong sawt nai lo hi. Ahi hang kinungtolh khin hi. Bang tan hiam ah kinungtolh khin hi, ute naute. I ngeina lui ah ciah kik hi hang. I ngeina lui ah ciah kik hi hang. Pasian Israel mite thu a man lo ciang dan pia hi. Dan a pia hangin ah, a pu Abraham tungah kamciam la kik sam lo hi. Ahi hang dan pia hi, thu hilh hi. Ute naute, tuni-in nang le kei, nang le kei zong i Topa in ah hong hopih hi, thu thum tawh hong hopih hi, ute naute. I nungtolhna pan ciah kik ding hi hang. Khanglo ding hi hang, tuni-in khanglo ding hi hang. Nisim i nuntakna, Zomite i mailam ding lianpi saupi om lai hi. Innkuan sung Topa'n cidamsak ta hen. Mimal cidamsak ta hen. I upna khahsuah lo, i nei Jesu tawh lungkim in. Pasian hong piak i zi tawh, i pasal tawh lungkim in. I tate tawh lungkim in. I ngeina luite sawk nawn lo ding hi hang. Sawk nawn lo ding hi hang. Ci-in ah tuni-in ah a thakin ah kihanthawn nuam hi hang. I vekpi in dingin ah tawpna la sa in ah thupha piakna tawh tuni biakpiakna hun a mansak hi ni.